Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyon amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Zeni at taga Baguio City. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Shermien, Just Being Channel, Eva Rodrigo, Rowena Sambo, Norwell Roaboro, Macert Doctor, Olivia Tidong, Violeta Dulay, Kanji Pasyan, Mama Nida, Inang Leti, Ikyong, Jeremy, Brenda, Anami, Alma, Kanjay Alin, Tipindangan 2nd Kamiling Tarlac from Jocelyn Castro, ti Hong Kong, Melis Galang, Bencio, kan Kudamon family from Virginia, Kudamon. Belated happy birthday Inang Nenet, iti turod kan happy birthday Adora Rosario Apolonio from Alili Apple. Christian EJ Hannah Sambo, Glory kan Efren Balderramos from Rowena Sambo. Shout out kada Marilyn Gabaldon, John Israel Soriano, This Person's Channelol, Criselda Ramirez. Makablaawan pa the Zeni, Rose, Marites B, Marites E ti Kuwait, Nenita Purificacion, Olivia Guerrero, Marina Estepaño, kan Jovita Batangan ti San Juan, Quezon Isabela from Juliet Sugitan. Shout out kada Vicky, Estavillo Vlog 40, Alexander De Leon, Linda Pasyon, Nelia Limon, kan Clarissa Capili. Makablaawan pa the Judith Bersabal ti Bamba Nueva Vizcaya, Jimmy kan Lori Silva ti Ibiza Spain, the RK Cherry, Noel Fabrien,
Edward, Samantha ken Eli Bautista ti Binalonan, Pangasinan from Leonora Bautista. Soto Borja family from Lynn's Vlog ti Qatar. Shout out kada Narisa Sonsion ken Jerome Rason. Maliaga Bueno ken Banyel family from Cuse Maliaga Alamo ti Apari West, Cagayan Valley. Mabato family ti Agoo La Union. Dananay Josie Romnick Mary Jane Mabato from April Rose Mabato. Borja family ti Magsaysay Santa Ilocos Sur. Daamante Julissa Josh Edward Borje from Josh Eds. Marcelo Kabakungan Berto Tyson Aga Boyong Barako Thailand Salito ken Marvin ti Zone 2 Barangay Silag, Santa Maria, Ilocos Sur. Kalubong family from Edromel, Kalubong. Kabsat ko di Tabugay, Cagayan, kan amin at taga-amunitan from Menchi, Gwen. Karen Novelero ti Olanan Bani, Pangasinan. The Denny de la Cruz, Jezreel Oigel, kan Hana May ti Quezon City from Karen Galzote Novelero. Shout out pa iti Viloria Santua family. Gagayam ko ijay BRMC Singapore from Kasi Pinagpala. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Zeni. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. May saakmat nga avid listener yu Manang. Adon nga adal tinagsaw ko babaan iti panagdengdengag ko kadagiti agduduma apadas ti biag nga ingkay ipatpatangatang. Naikanak met iti inspirasyon tapno inakmet ibinglay ti pakasaritaak. Kat sapay kuma ta makaibati met iti adal kadagiti dumdumngeg. Ilingad naklaangan manang itinagan a Zeni nayanak ken di makkelak iti syudad ti Salang. Adan asawa ken may nga anak ko. Adda iti podermi nga agasawa dagiti dadakkel ko. Plain housewife ak manang, iso ati asawak laeng ti pangnamnamaan mi, amang ipaay kadagiti kasapulan mi. Ultimo ti panagadal ti anak mi. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nakapulas ka mo't Sene. Apay, papanaman ako. Nariwot pa'y laang. Inak makitsenda nanang. May mayat tinasapa tapno na pres-pres ko dagiti magatang. Ay, hanya launay ayati gatangam. Inak gatangan dagiti paborito ni Eman amakan ken masida nanang. Ha, apay, agawid aya ita ni Eman. Wan nanang, agawid ka no. Isumati ko na itinaudi aya awid na. Ay, naimbag man. Naggagag kanayon nga agawid. Sapay nagadayo ti paggapuan na. Wan nga rod nanang, ngam ijay mat ngamin tayan ti trabaho na. Sana bale ta kanayon mat nga agawid. Wan anak, iso asaan unay ama iliw di anak mo. Ada ka di pagatang yun nanang? Ay awan, makaambukalatan. Saan kami mo ta napili ka ni tatang mo? Sige nga rod nang, mapanak mo ten. Pagar mo sa rin yung talatan di apo ko yung inton makariing. Wan anak, siyak ti makaamukan kwa na. Napanan ni Sene, bakal? Napan ka no nakitsinda, ta sumangpot nila kay na. Na, kasla ka ano laang itinagawid. Agawid manan. Isumat ti kayat na. Amumutan di manugang ta. Mailiw akanayon kadagiti aginana. Uray adayo jay Davao apagapuan na. Kaslaawan anyaman kenkwana.
Sa bagay, no napatagkan ka ti papanam, awan ti adayaw, bakit? Naimbag laangan ata nasingpot ni Eman. Amom lakay, lumaminsan, mababain akon kankwana, ta nainayon tapay abibiyagan na. Kat na itamot ti kayat na, tapno adda ka no kadwa da kita ginana, iso pinaumay na ta dito yung syudad. Naimbag ko na tada di kamsat mo amang asikaso ije balay. Nalaka ngamin ama perde no saan ama daldalusan. Di kagdaan na agda saan da baybay antibalay ta ijay probensya. Ay wan, di apo kong ngay gayam. Saan pa yan nakareeng? Bay amlatan ta ipapas na ti maturog. Kakaisuna nga awan klase na ita. Mami, apa na katutin sa gana yung amakan? At nakadag birthday? Awan anak ko, ngam adda bisita tayo ita. Ha? Asino, mami? Sumangpot ita ni daddy mga agapo ije Davao, anak. Agpay so, mami? Yes, makitak manin ni daddy. Sigurado nga damanan pa sa rabok. Mabalin ayamot nga awan Ryan. Ada amin pasarabo tayo, agraman da lola kan lolom. Mami, mabalin ka din agpasyar tayo to ka da daddy? Ay, wan anak ko. Uray anya adawatom ka ni dadim. Ipapaay namat saan aya. Kan sigurado akabayatan nga ada ni dadim ditoy. Isonto ti mangitulod kan mangsukon kan ka iti pagadalan nyo. Kaya't ko lang na dayta, mami. Tapno makita mo dagiti classmates ko ni daddy. Dagiti ngamin dado makadalak. Dagiti daddy dati mangitultulot kadakwada di school mi. Di kagdanag anak ko. Ni dadim to ti mangitulod kan ka ije iskulyo. Hello anak, kumusta ka? Okay akmat daddy. Oh, kumusta nga iti biyahem? Okay lang, Seni. Naimbagman ta nakaawid ka manan? At namin atendaran mi a seminar ita anak ti boss ko di Manila. Kunak nga agawid akpay nga umuna. Agdiretso aktulaan ni Jay inton kaaldawan di seminar. Saan nga mi namasango ni daddy na, taday di abroad. Iso ati anak na lang ti agatendar. Daddy, mabayag ka ka dititoy? Wen anak, agi anak dito iti makalawas. Si kantong arti mangitulot kanya ka di school ha? Kan agpasyar tayo to daddy. Wen na anak. Ipasyar kayo di sa di naman na kaya't mapapanan. Ay, wen gayam Seni, bakit? Ada dito'y dagiti pasaraboy agraman da na ng kandatang. Kan wen gayam. Jakmat ida na danon diti balay. Amo mo tandagi jay adwa. Kay kayat ati agpag na tapno da ka no exercise da. Kasta aya. Sige nga rod. Lukatamon day tabag, taalaamon di tadagiti pasarabok para kada kayo. Ijay Davao ti pagtrab-trabahuan ni Eman nga asawak man ng Emmy. Ngam uray adayo ti ayan na, kanayon nga agawid, basta adawayana. Tamailiw kano kada kami iti anak na. Napintas ti trabaho na ijay manang, tamaipaay na amin nakasapulan mi kadagiti dadakkel ko, nang runa ti panagadal ti anak mi iti may sa private school. Iso nga uray adayo,
An-anusan mi apada-pada para itinasaya at amasakbayan mi. Ado nga min ti arapaap mi para iti anak mi. Iso nga agpurpur sige ti asawak, tapno matunoy mi ti arapaap mi para iti pamilya mi. Natalagak iti asawak uray adayu iti den nami, taamok nga ipatpatag na kami unay iti anak mi. Naglabas pa'y nga rod ti aldaw, manang. Ryan, anak, pwede ka pa'y maturog? Ada pa'y klase minton bigat? Mami? Manong aldawan amadmadlaw ko asan ka matagtagari. Apay aya? Mami? Asan mo ito nagawawid ni Daddy? Nambayagan sinauda pa nagawid na. Anak, kauawag laang ni dadim itay adda ka iti pagadalan. Imbagak nga ururayem ti panagawid na. Anya iti ko na, Mami? Pasensya ka pa'y lakano anak, taado ti trabaho ni dadim ita. Iso nga minti dinutukan da amang supervise iti negosyo da, kabayatan ti kaawan di boss da. Kasta ka din, Mami? Kuma, makabakasyon manan ni Daddy. Di ka agdanag, apaman asumangpet ti boss ni dadim, makabakasyon tumanan ditoy. Sigurado da ita, Ryan, anak. Ni Eman ti umawawag. Hello, Eman. Naimbag tayo mawag ka? Pasensya kan, Seni, no itaak lang nga nakaawag. Busy ka kami na kanayon. Awan ka di pa'y ti bosyo. At tatabay lang iti abroad. Ipapaagas na kami ta asawa na. Ni Ma'am Glyza lang, tinabati ita dito eh. Ti anak da babae? Wen, iso asyak tigas na makanawan na ita Ta asyak mo ti pagtaltal kan ti amana. Siyak pa'y lang ti mga alalay ka ni Ma'am. Tamas kabisadok mo ti palakad ti negosyo dang iso. Agkaradamag na ka ngamin ni Ryan. Kaano ka kanong agawid? Di kang danag. Apaman na kabisado ni Ma'am Glyza dagiti responsibilidad dito eh. Dumawatak mo tadagos iti bakasyon ko. Sige nga Rod, aganad ka dita. Ay, iwan kayam Seni. Dakdakkel ton ti may patulod ko akwartayo. Ingato ni boss ti sweldo. Kasta ka di? Wen, iso ang makamukan dita ha. Di mo baybayan ta anak ta. Kastamot tindanan ng kantatang. Oray si Kamat, di ka unay agbabanog, ang mga nagsakit ka. Anadam di salunat mo, Eman. Laglagi pam, kaasi kami, no adama di ang mapasamakan ka. Di nakpagdanagan. Nasalun atak bakit? Alang arudan, taramidag pa iti pangibabaw ng kanyak ni Ma'am. Nakababay no jak maaramit adagos. Sige nga Rod, Eman. Aganad ka kanayon dita. Kumusta nga ni Eman anak ka? Medyo nabayag mo't masita na saan ang nakaawad. Ay, wala Rod tatang. Saan na kanong amin ang mapanawan di anak ti boss na? Anabati ang mga asikaso iti negosyo da. Ipapaagas dan sa kano ti asawa ti boss da iti abroad. Kastaya. Iso ati anak da, ti mangimat-maton ita iti negosyo da. Wan tatang, kat ni Eman ti tinalak da mga lalay iti anak da. Kabisado nga min ni Eman ti taray ti negosyo da. Iso ni Eman ti kaslamakan nawan ita di anak ti boss da. Trabaho mo't gayam, ti makagapaw anak ka. Ipalawag mo latan anay takan ni Ryan, tanay. Kanayon na adamagan ti amana. Wan tatang, naibagak matkit din.
Nga maamuyo mo ti ubing. Sana pa'y unay ang maawatan ti kakasta abanag. Sapay la ko mga raw ta maagasan adagos ti asawa ti boss ni Eman. Tapno makabakasyon tumot na. Wan nga rod tatang. Kasimot nga agpayso di anak da, no ibati amin ni Eman ti responsibilidad kan kuana. Sapay iso tinamnamaan da makatulong amang imanihar iti negosyo da. Eman mo ti umawawak kat dis oras ni tirabi. Hello, Eman. Payak ka lahat ngay mawag kay ti kasting oras. Ada ka di napasamak? Pasensya ka na naistorbo ka, bakit? Ngam, at importante nga ipagakan ka. Madandanagan ak Eman. Anya ka di dayta. Ibagam adagos. Seni, pasensya kan. Ngam, ang mga nadyakon makaawit pa dita. Anya? Apay. Anya tinapasamakan ka. Nagpasulakan ka. Jak malaptan ti sulisok. At na napasamak ka na kami ti anak ti boss ko. Anya? Agbababawi ak naladawan ti amin. Naamuan ni boss ti napasamak ka na kami ti anak na. Pinangtaan na kano panawak ti anak na. Katadada ka sa mapasamak kanya. Kan kata kayo a pamilya. Amumot influensyado at tao ti boss ko, Seni. Kaya tapati na kayo, mairaman iti nagpasulak. Kaslan, jak mamati ang maaramid mo na ito'y kada kami, Eman. Pakawanin lang. Ipatpatag kayo unay ka ni Ryan. Kanayon kumalaglag po data. Di ka anak. Saan kayo abaybayan? Ipaikulat at obligasyon ko kada kayo. Eman! Ay ayatan ka unay, Seni. Kaputasin at asawa. Nakasagana ka mga ikaw nagpasulak. Saan mo kumabaybayan ti anak na? I love you, Seni. Hello? Hello, Eman? Hello? Pinutod na ti saritaan mi. Diyos ko. Apaya na pasamag ka na kami ti kastoy. Apay. Nasakit daydi nga impudno ti asawak man ang Emmy. Jak amono kasano nga ibagak ka ni Ryan ti amin. Impudno kadagiti dadakkel ko ti napasamak ket kasta unay met aladingit da gaputa amuda anasaya at atao ti asawak. Amok nga ipatpatag na kami ni Eman ngam saanen a makaakkal iti nakailibsungan na. Daydi metten tinaudi apan nakisarita na kanyak iti telepono. Ket amuklatan a pinaritan dan a makisarita pay kada kami a pamilyana. Tilaangan pagyamanak manang, tinungpal ni Eman ti Karina adi na kami baybayan. Impaay nalata ti obligasyon na kada kami,
Nang runa, iti panagadal ti anak mi. Idi damo, kanayon adamagan ni Ryan nga anak mi, no apay asaanan anagaw-awid apulos ti amana. Ngem idi addan iti husto nga edad, amuklaptan a maawatan nan ti amin. Manipod idi, saan nan adinakdakamat apulos ti amana manang. Naglabas pa iti tawan, agingga idi nagturpuson iti kolehyo ni Ryan nga anak mi. Kablaawan ka anak ko, nagturpos kan iti kolehyo. Agyaman nanang. Naiturpos kun ti korsok. Kat gapo day tayo ti anusyo anang suporta kan nagsakripisyo para kanyak. Obligasyon mi daytaken ka, ta anak da karayan. Pagyamanak mo't unay ti suporta ni dadim ken ka. Huwag nga mami. Napagsasaritaan mi kadagiti gagayim ko, ngag-apply kami adagos iti trabaho, tapno saan kami ang mabakante. Ay, kasta ka di anak ko. Huwag mami. Katsyak tumatan ti makamu kada kayo kada lolo kan lola. Panawin mo tapno sa balitak ti sakripisyo yo para kanyak. Ti masakbayam ti panunutom ita anak ko. Dayta ti kapatgan itan. Huwag mami. Ngam karaman kayo ti aming nga rapaap ko. Amok ngayon sakripisyo yo ti bukod yo pagragsakan para kanyak. Ryan, anak. Nasakit para kanyak anay matangak ti panagsakripisyo yo. Tapno makaturpusak laeng. Kayat kumot ngay pa iti amin na pagragsakan nyo ita, ta nakaturpusak kon iti panagadal ko. Ni anak ko, nakaturpusan ni Ryan. Amo ka na bangaran ka itaan, tamang rukin na nagpatan na nagiti arapaap na iti biyag. Wan tatang, kaslaak na parutan iti siit iti barukong ko. Kanayon ang mapampanunot ko idi, nga amangan no saan kon ang mapagadal ti anak ko, no sardenganan a suportaran ti amana. Naimbaglaangan ta tinungpal ni Eman ti Karina iti naudi a panagsarita mi. Bakit kita kan maragreklame kaninanang mo amin da kita? Kabayatan ti panagdakkel ni Ryan anak ka. Pamomeno kasano kasakit ngay naklon mo tinapasamak ka na kayo iti asawa. Kumusta nga tamot ni Eman tatang? Saan kami ngaminan ang nakapagsarita, kalpasan ti panagpudno na kanyak. Mamratan ati sungbat na salud-sud mo anak ka. Sigurado ang pinawilan jay babae, amatan kayo pa ay iti komunikasyon. Nalabay takinid daw naman, asaan na kumaatalikudan ti obligasyon na kada kayaw. Nalabi ta kasta tatang. Narigat na ti sasaadan ni Eman. Amo kadakkel ti panagbabawi nangam. Naladawon ti amin. Sana na nakaakal iti nakailibsungan na. Amok anapatag kami kan kwa na tatang. Iso nga ikarkararag ko asapay ko ma. Taad da itinasaya at akasasaad ita ti asawak. Nalabat nga adamot ng anak na iti dayjay a babae. Amok latan akas ta tatang. Ngamsapay ko ma, ta saan naalipatan amamin pinsan ni Ryan nga anak mi. Bayag
Kayo ba nagsarsarita iti anak mo itay, lakay? Nakita na kami matgayam, idang. Wan, ngamsan kayo nga inasigan. Tanadlaw ko na patag ti pagsarsaritaan nyo nga agama. Puno na ita, bakit? Inyong kas naman, tinabayagan nga impanan ti barukong na. Kasla marikrik nak matisa ka ita marikrik na agpapan ita. Nga oray naman no atawanan tinapalabas. Dakala sakripisyo ti naramid na para iti anak na. Inaklon na ti kasday akasasaan na nga agina. Para iti masakbayan ti apo ko ta. Malibak nga raw na iti kinaandor ti anak ta. Iti pa naglabas ng iti aldaw. Umun-unag nga umun-unag ti saam arikrik naan na. Kasta ti kinapatag ni Eman kankwana. Kinabailan na nga insakripisyo ti bukod na pagragsakan. Para kadagiti agamana. Amok, asaan apulos sa nagbaliw ti panagayat na kani Eman. Kat mangnamnama pa'y laang nga iti may sangal daw. Kat agsublinto kadakwada ni Eman. Di apo Diyos lang ti makaamu iti dayta bakad. Di napatag ita, mangrugain iti sabaling agpangtibiyag di apo ko ta. Katambok ababaan iti naglabasan da. Ikagumaan ni Ryan atun uyon dagiti arapaap na itibiyag. Katsapay kuma takanayon at arabayan ti Diyos ti apo ko ta lakay. Kumusta nga iti trabaho, Ryan, anak ko? Okay mo't mami. Mayat mo't tisahad ko iti trabaho. Kontento akon. Nasaya at nga rod no kasta, anak ko. Amang mami, alalukuyin dagdag iti kagayim kong agtrabaho di abroad. May mayat ka no ijay. Oh, apoy adi ka mapan, anak ko. Saan kayo pa kaya tapanawan mami? Kaya't kayo pa makadin na ka na yun. Tumtang tumot lang day taka nito mami. Anak, amok nga ado ti saludsod akayat mo amasumbatan. Nang runa ti maipapan ka ni dadim. Saanin na napatag day ta mami? Nabayagan nga amok ti amin. Imbaga kanyak dalolo kan lola. Anya? Wan mami. Iti adan nakam ko. Ininat ngayon pakaawat kanyak dalolo kan lola ti sitwasyon ta. Tinapasamak kada kayo kan ni daddy. Ididamo, Jack Macklon. Ngamiti pa naglabas ti aldaw. Ininat ang naawatak ti amin. Nang runak at nakitak ti kinatib kariyo, anang sangoy ti kasasaad tayo. Isungain ka gumak ti nagadala na imbag, tapno matungpal ko tara paapyo kan ni daddy para kanyak. Oh, Jack, impagarop nga amom gaya man ti amin, anak ko. Katagyaman nakta na awatan matlaang. May salaang tikid daw ko ken ka, anak. Katsapay ko matadinak paayon. Anya day ta mami? Saan ka ko mga agimula iti sakit tinakam iti amam? Ta iti likodan tinaramid na. Saan nakabinaybayan nga anak na? Impaay nalatta ti obligasyon na kan ka. Kada tayo. Amo ka saan na nagayatan ti sitwasyon na ita. Ngamawanan ti maaramidan na. Kat ikararag talaangan asapay kuma. Taad dalatay tinasaya at akasasaad. Iti sadino man nga ayan na ita. Napunasan ti sakit tinakam ko kunkwa na mami. Tauran niya pa iti mapasamak. Amak tulat ta. Kat awanak dito abiyag no sa nagapukin kwa na. Gusto ka mami. Ikararag tayo. Asapay ko mata naragsak ni daddy. Ken adday tinasaya at akasasaad.
pulos impagarop nga amugaya man ni Ryan nga anak ko ti amin, maipapan iti napasamak kada kami iti amana manang Emmy. Kanjak mat ni namnama anawada ti panunot na anangaklon kan nangawat iti sitwasyon mi. Nalaus mat ti panagyaman ko kadagiti dadakkel ko, ta saan da kami abinaybayan a pulos. Kat isuda pa'y iti nakakaaddaan ng lawlawag iti isip ti anak ko, maipapan iti napasamak kada kami adadakkel na. Saan la aday tamanang, nagbalin pa'y anatibtibker ni Ryan, apaman anaamuan nati kinapudno. Kat iso tinangiduron kan kwa na nga ad-adda nga agpursige, tapno matunoy nati arapaap na. Iti saan ang nagbayag, napagasatan ang naka-abroad ni Ryan, kataging gaita, adda ijay balasiw taaw. Pasaray ag bakasyon kami mat kada lolo kan lola na iti pagilyan nga ayan na. Tasigon kan kwa na, kayat na kano ang maipapas a paragsakan da lolo kan lola na, kabayatan a kabailan da paylaeng ti agbiyahe. Aging gaita, awan mo ti damag ko maipapan ka ni Eman. Nang runa pa'y, tasaan mo tan ang nagipatulod iti suporta, kalpasan ti panagturpos ti anak mi. Tikid daw ko laangan iti namarswa. Sapay la kuma, taadda iti nasaya at akasasaad iti ayan na ita. Kat uray anya pa'y tinapaspasamak, pagyamyamanak latta, gaputa saan ang nakaturpos ti kakaisuna nga anak mi, no saan agapukan kwa na. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Zenny. Zenny, pagayam ko, anyan tinapasamak. Sana pulos aninamnama at isigod, anasaya at apanagdedenayo, kas naragsak a pamilya, kalaat ang nagbaliw iti apag-apaman. Tila ang pagsayaatan na, nagbalin kayo ang natibker. Nang runaken ka, takadagidi a panawen, si kalaang ti ayan ti kirad ken pigsa ti anakyo. Kat mamati ak at ipanagbaligi ni Ryan, kat bunga ti panagbalin mo mat anatibker, anang saranget iti panubok adimteng kada kayo. Ti may sapay apang idayawak kan ka, kat ti di mo panagimula iti sakit tinakam iti asawam. Kang runaan na, amumlat ta binigbig ti naaramidan ni Eman para kada kayo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tun mapunas dito'y lagi